Nanga kodi ya ngozi yomwe yachitika ku South Africa, basi yomwe imachoka ku Malawi kupita ku South Africa mpaka anthu kuvulala dzulo lomweli imeneyo munayitsatira kodi akuluakulu? Chifukwa nkhani izi zikumachuluka kwambiri kufika point onena kuti no zina zikachitika kulephera kuti muziulutse komanso anthu kulephera kuti azitsatire. Kwachitika ngozi ku South Africa, inde basi yotu imachoka ku Malawi ndipo inali ndi Malawi. Kodi alipo amene atisiya? Tifotokoze bwinobwino mayankho ake angapezeke mwina mu nkhani yonseyi. Zinalitu motere, basi inanyamuka ikutu ndekuti kunali ku Malawi kuno kumapita ku South Africa, ndipo tu basi imeneyo dzina lake nde silikudziwika bwinobwino malingana ndi madetail, komano number plate yake mwina poti ena amasunga ma number plate tu ya basi imeneyo ndiye kuti ndi HB 51 YXGP. tikuti tu HB 51 YXGP. Number plate ya galimotoyo nde ndimeneyo. Kuchoka tu ku Malawi wautali kumapita ku Johannesburg ku South Africa itanyamula Amalawi ndithudi. Ndi kunapezeka zonena kuti tu yalowa ndithu mu dziko la South Africa kufika makamakatu kuja ku Limpopo. Ukutu nde makamaka ndi pa Baobab toll gate pakatikati pa Musina komanso Louis Trichardt ku Limpopo Vehembe district kumene koko. Ninapezeka zonena kuti galimoto ija basi tu driver waluza control. Kuluza kwa control kumeneko galimoto mpaka natu kukagwa, ndipo tu akuti no izi zinachitikaso chifukwa chono tino system ya airbag inadzafoira. Airbag system inafoira ndekuti basi tu galimoto ija mpaka na yakapezeka kuti inakapanga over 10 ndithu kutembenuzika zosakhala bwino. Eti anthu avulala pamenepo kukamba za anthu munalilitu anthu okwana 50 kumathamangira 50 choncho approximate rate ma passengers amenewo kumathamangira 50, ndipo no kunapezeka zonena kuti notu palibepo amene watisiya, thank God, tizi yamika Mulungu faja zimenezo. Komano anthu 26 ndamene anavulala pa ngozi imeneyi, ndipo pa anthu 26 amenewa anthu 22 ndizonena kuti tu anapanga safa ma moderate injuries osati kuvulala mochitodetsa nkhawa, pamene ndi kuti no anthu 4 ndamene anavulala kwambiri seriously mpaka na atakuthamangira nawo ku chipatala kuti no akalandire mathandizo mwina mwake apeze kuti be athandizidweti. Nkhanitu ndimene izi zimachitika ndi kuti no makamaka mu msewu uja wa N1 highway kumeneko tu ku South Africa, ndipo no ngoziyo inali mwa serious monena kuti mpaka na inadzatseka bensewe ndikupangisa zona kuti traffic ndi kuti ikhale ngati ya jama mpaka na magalimoto ndithu kumakanika kudutsa 40 nakakhala ngati be yakatseka msewu choncho. Ayi ndithu zinayendatu motero. Amalawi 50 anachoka somo dziko muno ndikumapita kumeneko pamene talandira Amalawi okwana 150 pajatinaka mpaka lizonena kuti sizoti tu iwo ndo tasiya kupitako ya lero liso ena mwina alowa kaleso enaso akupita be kuti komweko. Zimenezo zonde muyembekezero zikhazi kuchitika, ndipo anaita ukamba motsindika zonoti ifeyo olopata vuta motani ife tipitabe kuti kumenekoko kubwino tikafere komweko kusiyana nkona kuti tife kuno ndi njala. Alipo tu amene akupita kumeneko, ndipo tikamakamba izi zitimanena zonotino anthu awa amatiopsa kwambiri ndiolimba mtima. Ndi kulimba mtima kwawoko chimene tingapange chabwino ngati ndazibale athu ndi abale athu kuwafunira zabwino osafunira zoyipa. If we send them with good wishes, good energy and positive energy, they can go there and be successful. So we pray for them to be safe kuti akhala otetezeka chifukwa akhala kupita kobe ndipo sanati. Chimene chocho ndeditani tizitsimikizirana pano pamene 150 akutuluka kumabwera kuno 300 akhala kupita kumeneko. Anyways, what can we say about ngozi? Ndi zinthu zonena kuti be anthu amenewo nyengo ndiyovuta kumeneko. Ndakafika so ndi kuti ali mu luluso yosagwira. Mayiona? Plasiso ndonena kuti no
amakhala tikazonano komwe atikamba uthamanga kumandewera akamba kuyang'ana kuti ndumverera mkono unde sindingapezeso maganyo ake somwe osota agwire apume faja awo amacha ndi machiwa zosayenda mona. So what can we say about these people? Ndikuwafunira zabwino amene avulalawo, we pray for them kunena kuti mulungu athe kuwakhudza ndi kuti ndi dzanja la maziliso azitolere mwansanga pamene ndi kuti enawo amene akandikawo zimakhabe zovuta kuti kumatafika bwinobwino kuno mwati sitangofikirako ndi kuti ndizimatsoka chani kumazikayikiranso ndi zina zoterozo. Guys, no kunena kuti if you have arrived mwafika ndi kuti you have arrived alive, mwafika muli amoyo, ndi zomenezo ndi zimene mungathe kumayamikireti kunena kuti mulungu wakukwandirani mwafika. So chimene mukuyenera kupanga kumeneko basi dekhane bwinobwino muzitolere osapanga puma yaye kuchilendo kulibe mkuwo amatero eti osafika kumeneko ndi nkufika ngati mukudziwa kale sizili pabwino kale pano amene aliwo kumeneko amalawi anzanu afunseni kuti pamodzi pano kodi mukhalapo motani kuti asakusokolotseni. Sizili bwino ru madera ena zikuvuta makamaka cha ku Durban uko sizili bwino andikha ndikupasanso ni video chaposa chidwa pompa za mmene zikuyendera kumeneko sizili pabwino nde inuyo dekhani kumeneko afunseni azanuwo ndipo mwakhulupirire zimene akuwuzeni muendere zimenezo cholinga choti kuti mupange survive kumeneko chifukwa tu sitikufuna tizimva zona kuti tupita ukatenga maliro zimenezo ayi mupange survive ngati mwafika kumeneko konde make sure to stay alive. Survive please kuti mwina mwake zimene munapitira kumeneko zikhale zikutheka eti amalawiso ena amene muli kumeneko it's been a while osakambako za inuyo makamaka amene simukufuna kubwera kuno kumudzeti. Guys, you've taken a huge risk. Tikudzozona kuti ena madera mwanumo ndizonena kuti mwina yasafikamo sakugundagundani komano what you have taken is a huge risk. Mwatenga risk jonena kuti ndiyopsa kwambiri. And you know what I'm talking about. In as much as kapena mwina madera mwanumo sakufikiramo chani komabe mwatenga risk fasiri uzizolo kuti pathede zinthu zizapanga tena oti bwanji nangasinde zono apolisi aja kumagwiraso ntchito ndi anthuwa mwayioneti sitikuziwa koma chimeneno tinganene nchoti pamene mwatenga risk yotero yonena kuti mutsale mwayitenga pa zifukwazo ndi kuti it's greater than kunena kuti mwina zifukwa zoti mubwerere kunoku mukalingalira. Make sure you survive, okay? Make sure you survive. And I trust in you kunena kuti ndikukhulupirirani inuyo kuti risk imene mwatengayo ndizonena kuti mukwanisa kupanga survive. And at the end of the day, the one who keeps our life does not sleep. Amene amatiteteza kwambiri ndi mulungu amene yoyo ndipo samagona tulo chifukwa alipo anthu ena ake amene amatha kukonda moyo wawo nkuziteteza kwambiri nkupeze kozoti akuluza somo yawo pamene pali fanzine yone ndifeyo ndi makhoti tiziteteze tisasambali athu komano kwakukuluko we will let God take over timusira manja mwake mulungu ndapezeko zoti anthu aja akukhala ndithu basi ndithu kumapezeka rotetezeka. So we believe kunena kuti mulungu wa mphamvu zonse ndi amene akutetezeni kumeneko. Make sure you survive and protect each other. Tatetezanani zomwe zikuchitika ndi zopsa kwambiri. Video yomwe ndakupaseni posa chedwa apa tikamaliza iyi kungoti mwina ndajambula ma video a series ndi alipo ochuluka ndithu tingotikhala mugulu la ma video amene ndajambulawa ndionena kuti ndiopsa kwambiri nkhani zimwe zachitika kumeneko ndimamvera Dzulo zandikhudza kwambiri ndinoti tigawane nkhani zimenezi ndi make sure magayizi kunena kuti yourself thandizanani thandizanani ngati pali kutheka mukamava ora aneba wakuvulazidwa kapena dzukanga zoveka moteri ngati mungakwanitse sitikuloti yanga ngati mungakwanitse let's protect each other. Tikamba zambiri mu video imeneyo komano tilekezere pamenepa pa video iyi.